الله أكبر، الله أكبر. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Хириял диналъул вацал, Аллагьасде рецц буго, нилъ гӀалайгьиссалату вассаламасул умматалъа рати, нилъ бусурбанал рати, нилъ тасаввуф тӀарикъаталъул агьлу рокьулеллъун, гьезда нахърилълъунеллъун рати. Гьелъие Аллагьасде рецц буго нилъер. Жегиги Аллагьасе рецц буго, Аллагьас нилъер рекӀее къуват кьун букӀин, нилъеда тӀад тарал гӀадамазе мутӀигӀлъизеги, гьез абураб малъараб гьабизеги, гьезда нахърилълъинеги. Аварагасул, гӀалайгьиссалату вассалам, хӀадис буго, бусурбанчиясда тӀадаб жо бугила, тӀад тарав чияс абураб жо, жинда рагӀараб абураб жоялда нахърилълъине гъоб буси бокьулеб бата ва буси бокьулареб бата. Жинца гӀасилъиялда ахӀулев чӀан заманаялъ. Хириял диналъул вацал, нилъехъе вачӀун вуго нилъер район, цояв нилъер районалъул имам ХӀасан ХӀажияв, нилъее лъикӀаб берцинаб гьуинаб каламалъул вагӀзаги нилъее гьабизе. Нилъеда нилъ, нилъер дица нуж кантӀизе гьаричӀеб жоялде кантӀизе гьаризеги, гьебмехалда нилъее кӀванагӀан пайда цӀикӀкӀинеги. ЧӀахӀиял гӀадамазул, гӀемераб жо бихьараб гӀадамазул гӀакълу цӀикӀкӀараб букӀуна, ниж гӀадал гӀисинал чиясулиларо. Ва цӀикӀкӀараб гӀакълу босизе нилъее киназего тавфикъ кьеги. Аллагьас къуват кьеги, нилъер район цояв, нилъер районалъул имам гьале ХӀасан ХӀажияв нилъехъе рачӀун вуха, гьас нилъее Аллагьас хъван батанани, нилъее пайда вагӀзаги гьабила, иншаллагьу рахӀман. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. صلى الله على سيدنا محمد الصادق الوعد الأمين وعلى آله وأصحابه أجمعين. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. ХӀурматияб, баракат бугеб ГӀуриб росдал жамагӀат, диналъул вацал. ТӀаса ратанани диналъул яцалги, Аллагьас баракат лъеги нужер гӀумруялда, диналда, дуниялалда. Аллагьасул салам-рахӀматалги лъеги, рещтӀаги, балагь-къварилъиялдаса цӀунун Аллагьас нужеги хьихьаги хутӀаги, рохалила лъикӀа гурони хабаралги рагӀугеги. РагӀарабги бихьараб хӀехьезе Аллагьас сабруги кьегиха. Нижеца щибха муфтияталъ заман-заманалдасан цо маслихӀат бихьун хисбасал гьарула. Гьеб хисбасалъ цинги гьав районе имамги хисанаха, дитӀе ккана гьаб. Гьанже нужер жамагӀатазул кумекалдалъун, дибирзабазул квербакъиялдалъун, устарзабазул баракаталдалъун, гьезул малъа-хъваялдалъун бажарараб жо гьабизе ният дирги буха, дугӀа нужецаги гьабеха. Нижеда кидаго муфтияс абун букӀуна, нуж щващвараб бакӀалда жиндирги салам бицейила. Цинги гьесул саламги буго нужеде. Цинги кидаго цӀехезеги цӀехола. Кинабниги имамасда цинги росдал жамагӀаталги бугеб ахӀвал-хӀалги, гьеб цӀехезеги, гьеб лъазеги, гьеб битӀизабизеги, гьелъие хӀалтӀи гьабизеги, гьелъие таралги руго. Цинги нужеда тӀад хӀакимзаби рукӀун, командовать гьарун рукӀин гуро мурад бугеб, нужее хъулухъчагӀилъун рукӀине, нужее квербакъизе тун батӀияб мурад гьаб хӀалтӀиялдасанги гьечӀо. Гьанже нижехъ аби буго, цо чиясила жиндирго доб хури жаниса доб гамачӀ гъегъ бищизе, цинги гӀакаги кьун, гӀадамалги рачун, хуриса гамачӀ бищун бугила гьас гъегъ. Гьеб мехалъги доб соналъги доб хуралъ бачӀинги кьечӀогун, КӀиабилеб соналъ оцги кьун доб гъегъ жаниб бачизе тӀамун ругила гьас. Гьасда лъайчӀоха, доб регьел цӀунизеги, цоги жоялъеги, гъегъ бищунищ лъикӀ, бищичӀогойищ лъикӀ, хурухъанлъи лъайчӀогоха. Гьагъадинаб мисал буго нилъерги, нилъеда диналъул хурухъанлъи лъайчӀеб мехалъ, дов чиясул гӀакаги оцги ара гӀадин, додинал расходал гьарула нилъеца, пайдаги бахъуларо. Гьединлъидал нилъеда диналъул хурухъанлъи лъазе ккола. Гьаб дуниял буго ахират бекьулеб бакӀ, мазрагӀатул ахиратил абулалдаха. Гьани-жани гьабураб жо букӀуна доба ахираталда нилъеца лъилъулеб жо. Гьелъ нилъеца гьаниб-жаниб диналъулаб рекьарукъанлъи, хурухъанлъи, ахихъанлъи гьабизе ккола, цинги агьлулъул бугел гӀадамазда гьикъун гъоз малъухъе. Нилъеца ахихъанлъи гьабизе хьиндаласда цӀехола гъветӀалъул хӀал. Цоги ганчӀил устар, цӀулал устарасда цӀехола, жиндир стройкаялъул хӀал строителасда цӀехола, жиндир агьлулъун бугел чиясда гьикъола. Амма хӀикмат буго, гӀемерисел гӀадамаз диналъул суал жидо-жидаго лъалеб батула, цӀехоларо. ЦӀехечӀони малъанигицин гьабуларо. Жинда-жиндаго лъалилан ккун батула. Гъоб буго нилъер бугеб ошибкаха. Аварагас абулеб буго, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам: «اعبدوا ربكم وصلوا خمسكم وصوموا شهركم وأطيعوا ذا أمركم». Нужеца гьабулеб гӀибадат, дин, нужеца гӀицӀав Аллагьасе гӀоло бацӀцӀадго гьабе, рихьдай гьабичӀого, ширк-нифакъ гьечӀого, жахӀда-хӀусуд гьечӀого, бацӀцӀадго Аллагьасе гӀоло гьабе, гӀадамазе гӀоло, гӀадатазе гӀоло, гьалъи-долъи гӀоло гьабуге. Нужеца ралел какалги 25 как, рукну-шартӀ тӀубазабун, мухӀканго бай, кӀалги ккве, закат-сахӀги бахъе, цинги хӀежги гьабе, гьебмехалъги нуж хвасарлъуларо. «وأطيعوا ذا أمركم». Нужеда тӀад ругел гӀадамазе нужги мутӀигӀлъе. Гьебмехалъ «تدخلوا جنة ربكم». Гьебмехалъ лъугьуна нуж алжаналда жанире. Гьалеха гьаб исламалъул щуябго рукну нилъеца тӀубананиги, доб тӀадчагӀазе мутӀигӀлъи гьечӀунани, цинги нилъее хвасарлъи букӀунеб гьечӀо. Цо къоролалъ абун бугила дибирасда, гьал къорол руччаби цинги щайин нужеца бихьиназ рачунари, рачин щайин абулари, батӀаго жий ячин абулеб жоги гурин. Гьединго церехъабазе мутӀигӀлъи, батӀаго дие мутӀигӀлъи абулеб жоги гуро нужеда гъох. Цинги гъодинлъидал гьаб церехъабазда нахъе лъун мутӀигӀлъиялъул букӀине ккола нилъер гьабулеб жо. Аллагьас абулеб буго: «إن الله يأمر بالعدل والإحسان». Аллагьас амру гьабун, парз гьабун нилъеда тӀадкъалеб буго гӀадлу, низам, порядок. Гьединго ихсан гьабулеб хӀалтӀи мухӀканго, рагӀа-ракьанде щун Аллагьасе гӀоло гьабиги. ТӀаде чи диналъул хӀаким вукӀа, будун-дибир гӀадинав, дуниялалъул хӀаким вукӀа, бегавула гӀадинав, бокьараб организациялъул бетӀер вукӀа, тӀаде чи батӀи-батӀияб къагӀидаялъ ккола. Халкъалъе вокьун, вищун, гьарунги ккола. Жинцаго тӀалаб гьабун, цинги ккола. ДагӀбадун, вагъун бергьунги ккола, ккезе бегьула. ГӀарац кьун, риччун росун гӀадамалгунги ккезе бегьула. Цинги гуккун, гӀадамал махсареде ккунги ккезе бегьула. Жо лъидани гьикъичӀого тӀасан власталъ хӀалица бокьани-бокьичӀони тӀамунги ккезе бегьула. БатӀалъи гьечӀо, кинисан ккананиги. ТӀадчиясе мутӀигӀлъи тӀад гьабула, диналъ тӀад гьабула. Щай? Гьадаб досда данде вахъиналъул пасалъиялда жо бащалъуларо. Цолъи, вацлъи, мутӀигӀлъи, цинги гъоб буго дин. Амма БетӀерлъи, тӀадегӀанлъи бокьизе какараб жо буго, гьукъараб жо буго, тӀалаб гьабизеги гьукъараб буго. Доб хъулухъги тӀалаб гьабизе гьукъун буго, жиб тӀалаб гьабизе, жинца тӀалаб гьабун тӀаде кканани, гьабизе кколеб жоги буго. Хъулухъалъ нилъ тӀалаб гьабунха. Масала, аварагас абулеб буго, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам: «Ман тӀалаба шайъан вуккила илайгьи, ва ман тӀулиба ила шайъин вуффикъа лагьу». Щив чи вугониги, жинца цо хъулухъ иш, цо жо тӀалаб гьабун, Аллагьас гьесде тӀамун тола гьеб, ма дуцаго гьабеха гьеб абун. Квербакъи цадахъ букӀунаро Аллагьасул гьесда. Амма щив чи вугониги жив доб хъулухъ ишалъ тӀалаб гьабун, гӀадамаца гьаруниги, тӀасан тӀамуниги, мун мустахӀикъав вуго аб жо гьабе абун тӀадкъаниги, вуффикъа лагьу, гьев чиясда цадахъ Аллагьасул квербакъи букӀуна. Цинги тӀаде ккараб жо гьабичӀоги гӀоларо, бокьун тӀаде босилагӀа жоги гьечӀо. Бокьараб. ТӀалаб гьабун хадуб лъугьине жоги гьечӀо, хасго бегавуллъиги дибирлъиги. Цинги гьеб церехъабазда нахърилълъине ккеялъе Къуръаналъул аятал рачине бегьула, аварагасул хӀадисал рачине бегьула, асхӀабзабазул лъугьа-бахъинал рачине бегьула, гӀезегӀан жо бицине бегьула. Гьеб жо бицун халат гьаби мурад гьечӀо, батӀаго божунгутӀи нужерги батиларилан хьулалда. Хадубги дие абизе бокьун буго, гьаб нилъер заманалъул унти буго цо гьадинабха. Ва гӀадамазул цо гӀалимчиясул адаб гьабула, гъосде вниманиеги кьола, цин гъосе кумекги гьабула, дибирасул гьабула, цо хӀакимчиясул гьабула, бечедав чиясул гьабула, цо спортсменасул гьабула, цо машгьурав чиясул, дехун внимание букӀунха гӀадамазул. Гьавги гурев, довги гурев, гьав простой народ, гӀаммаб халкъ, мискин бакъизаб ратаниги, гьадинго простой чи ватаниги, гьав чиясул ургъел гьабулев чи гьечӀо нилъер. Гьав чи хӀайчӀого, рикӀкӀинчӀого, ай, жиндие къоригӀараб мехалъ гурого, чи къоригӀун гьечӀо нилъее. Диналъул мурад буго кидаго чиясул ургъел гьаби. «Ман лам ягьтамма би умурил муслимин, фалайса минна». Аварагас абун буго, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам, бусурбабазул ургъел гьечӀев чи, гьев чи жинца жиндир умматалдаса гъорлъа нахъе рехулев вугин. Абулеб буго аварагас, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам. То бакълъухъа кӀудиясул эмен СагӀаду ХӀажияс абун буго, къуддиса сирругьума, дун жихъ доба бакълъухъ магӀардаса оц гъоркье рехун, цоясул оц капурго хун букӀун буго. Гъоб рагӀараб мехалъ ас абун буго, жив ургъулев вукӀанин, гьадаб оц дирго гъоркье рехун букӀарабани, унтизе букӀараб гӀадин, захӀмалъизе букӀараб гӀадин, гъодин захӀмалъизехъин бугищ дие дов диналъул вацасул оц капурго хвараб мехалъ? Доб мехалъ оц букӀанаха рекьиги гьабулеб, цинги майшдешабги гьабулеб, кутакалда къиматаб жо. Цинги жо ургъанин, пикри гьабунин, захӀмалъулеб батичӀин. Гьаб дирго оц капурго хвараб гӀадин, захӀмалъулеб батичӀин дида дов диналъул вацасул оц капурго хвараб мехалъ. Гьеб мехалъин жив кутакалда жиндирго иманалда хӀинкъанин. Гьаб жо гурого чиясул ургъелги гьечӀого, гьаб жо гурого дие бокьулеб жо цогиясеги бокьичӀого, гьадин гурого диего захӀмалъулеб гӀадин чиясе захӀмалъулеб жоги диеги захӀмалъичӀого, гьадинаб загӀипаб имангун хванани, дун иманалда битӀунго ккеладай абун, дун кутакалда иманалда хӀинкъанин. Абун буго гъос. Гьаб жо буго нилъги хӀинкъизе ккараб жо. Хадубги нилъеда жаниб бугеб унти буго жакъасеб. Щибаб заман, жиндир заманалъ унти букӀунелъул. Гьаб бачӀунелъул бугеб гӀел, подрастающее поколение, нилъерго лъимал, нилъерго хъизанал, гьал чагӀазе нилъее Аллагьас нилъедасан тӀалаб гьабулеб лъун бугеб воспитание нилъер гьечӀогун буго. Нилъеда Аллагьас абулеб буго: «Нужер лъималила, нужер руччабила, нужер тушбаби ругила. Воре, цӀодорго рукӀайила нуж. Нужее питна бугилан. Аварагас абулеб буго, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам, дуе гъазаваталдеги ун вагъун дуца чӀвалев капурчи гьев гурила дур тушман. Дур тушман вугила дурго чӀужуги, дурго лъимерги, мунгоги дуего. والنفس التي بين جنبيك. Мунгоги дуего. Гьелила дур тушман. Щайгу тушбаби рукӀунел нилъеца гьадигӀан рокьулел хъизан-лъимал? Щайгурого, нилъеца гъозие букӀине кколеб Аллагьас бихьизабураб къагӀидалъ гьагъал хьихьичӀеб мехалъ, гьагъазул тӀалаб-ургъелги гьабичӀеб мехалъ, букӀине кколеб адаб-воспитаниеги гьазе кьечӀеб мехалъ, гьагъал лъимал нилъер ахираталда тушбабилъун лъугьуна. Ай, тушманасдасаги цӀикӀкӀун зарал нилъее гьал лъимал-хъизамазул букӀуна. Гъоз нилъер щекъер ккола, нилъер квер ккола, нилъ жужахӀалде рехиялъе хӀалтӀула, нилъ рихьизарула. Гьале, дие воспитание кьечӀев чи, гьасе гьабе гӀакъуба, гьав рехе жужахӀалде абун нилъ рихьизарула. Цо лъикӀаб гӀамал хутӀун буго дие дун хвасарлъизе абидал, я чӀужуялъ росасе кьоларо, я росас чӀужуялъе кьоларо, я лъималаз эбел-инсуце кьоларо, я эбел-инсуца лъималазе кьоларо, кьезе кӀоларо лъикӀаб гӀамал. ГьадигӀан нилъ, нилъеца ургъел гьабун, нилъеца хьихьулел ругел хъизан-лъималаз нилъее цо лъикӀаб гӀамал кьезе гьечӀо. Бищун нилъер дарман къотӀараб, къо бухӀараб, ракӀ бухӀараб жо букӀине буго, бищун дуниялалда нилъее рокьуларел чагӀаз нилъер лъикӀал гӀамалалги нилъеца кодоса рахъун, бищун нилъее рокьулел нилъер хъизан-лъималаз цо лъикӀаб гӀамал нилъее кьечӀеб мехалъ. Кин нилъехъа кодоса рахъулел гъол? Дуе вокьуларев чи дуца какула, гъибат гьабула, бугьтан лъола, мацӀ гьабула, кьабула, кодоса жо бахъула, зарал гьабула тушманас. Гьеле гьев чияс духъа уна дуца бараб как, ккураб кӀал, гьабураб лъикӀаб гӀамал кодоса бахъун. Цо чидар хӀакъалъухъ нилъехъа бахъулеб буго 70 къабулаб как. Гьел рахъ кодоса рахъун мугӀрул гӀадинал лъикӀаб гӀамалгун вачӀунила чи. Гьанже гъол хӀукъукъазул бетӀергьаби рахъун, гьас дида кьабун, гьас гъибат гьабун, гьас мацӀ гьабун, гьав дир мадугьалихъ квеш вукӀана. Даже абула, гьав чи дида цадахъ гьалмагълъун вукӀана. Гьас дида лъикӀаб жо малъичӀо, квешаб жоялъ дунги гьукъичӀо. Гьедингицин рачӀун нилъехъа гъол как, кӀал, лъикӀаб гӀамал рахъун, рахъун, рахъун унила. ЛъугӀулила дов мугӀрул гӀадинал лъикӀаб гӀамал. Гьанчи жеги рачӀун чагӀи лъугӀуларила гъол хӀукъукъазул бетӀергьаби. Гьанчи асул кьезе лъикӀаб гӀамал гьечӀелъул дуехун, дозул квешаб гӀамал асде рехизе байбихьулила. Гьагъадин мугӀрул гӀадинал лъикӀаб гӀамалалгун алжаналде инилан хьулалда вукӀарав чи гъозда бащада квешаб гӀамалазул мегӀерги гӀун жужахӀалде унебги случай букӀунила. Гьагъадин нилъее бищун рокьуларел чагӀаца нилъехъа лъикӀал гӀамалалги рахъун, бищун нилъее рокьулел нилъер хъизан-лъималаз нилъее цо лъикӀаб гӀамал кьезе кӀолареб къо буго нилъеда тӀаде бачӀине. Гьединлъидал гьел лъималаз нилъее букӀине кколеб исламияб тарбия кьезе ккола нилъеца. Минимум цо «Ассалам» газетниги хъван рокъоб, минимум цо мадрасаялдениги ритӀун, какги базе, кӀалги кквезе, иман-исламги лъазабизе, цӀикӀкӀарасул адаб гьабизе, гьитӀинаса гурхӀелги малъизе, кваназе малъизе, ретӀизе малъизе, рукӀа-рахъин малъизе. Цо как-кӀал малъиялда абулеб жо гурелъул воспитание. Кинабниги обществоялда жаниб жинца щивав чиясдехун кинаб отношениялда жив вукӀине кколел лъайха. Гьеб буго, диналъул вацал. Гьелъ абулеб буго аварагас, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам, бищун кӀудияб мунагьгун лагъ дандчӀвалеб жо, Аллагьасда дандчӀвалеб жо щиб мунагь бугила? Хъизан-лъималги диналъул бичӀчӀи гьечӀого, воспитание гьечӀого, цинги тун Аллагьасда дандчӀвай. Жагьилго хъизан-лъималгун Аллагьасда дандчӀвай. Гьелдаси кӀудияб мунагьгун чи Аллагьасда дандчӀваларел. Бищунго нилъее батулеб лъикӀаб гӀамал щибин гьикъараб мехалъ гӀелмуялъ гӀалимзабаца абулеб буго, иман бугеб, воспитание жинца кьураб лъикӀаб наслуги нахъе тун хвей. Жакъа цӀикӀкӀарал, нилъеда тӀад букӀана коммунистазул заман, цинги хӀакимлъун рукӀарал, гӀияда рукӀарал, колхозалда рукӀарал, гӀемерал мунагьал ккарал, какал хутӀарал, лъикӀаб жо гьабичӀого хутӀарал, квешаб жо ккарал, жакъа ракӀги бухӀарал цӀикӀкӀарал чагӀазул, БетӀергьан Аллагь, дир ракӀги бухӀана, дида тӀаса лъугьин гьараб мехалъ, Аллагьас гьесда абила: лъугьинаро. Дур ракӀ бухӀичӀо, дуца бицунеб жо гьереси буго. Дур ракӀ бухӀараб батани, щайха дуца дурго вас, ясалъул вас, васасул яс. Гьазда щайха духъаго ракӀ бухӀараб жо гьабеян абулареб? Дуе рокьуларищ гъол? Рокьула. БухӀунечӀоха дур ракӀ. Дур унго-унго гьеб жо битӀараб батанани ракӀ бухӀан абулеб жо. Духъа борчӀун ккараб жо дуе рокьулищ, гьазда малъеха, гъол тӀамеха гьабизе. Гьедин гурого нилъер дур тавбу къабул гьабуларила. Цинги хадубги ахиралдаги абила, диналъул вацал, гьаб нилъ жанир ругел заман буго, гӀадамал рикьараб, информация гӀемерлъараб, информациялъул гӀемерлъиялъ гӀадамал гъанкъулеб. Щиб жо выбирать гьабилеяли гӀадамазда лъалареб. Лъида нахъе лъинеб, кинаб битӀараб, гьас гьадин бицунеб, досда доб бицунеб, гӀалимзабазги батӀи-батӀияб бицунеб. Цинги агьлу гурел чагӀиги гъорлъе жураларел, газеталдаги хъвараб, журналалдаги хъвараб, телефоналдасанги интернеталдасанги бугеб, телевизоралдасанги бихьизабулеб, диналъул информациягицин цинги кигӀан бокьани бугеб заман буго. ГӀелмуги гӀемераб жо буго, аптекалдаги гӀемерал дараби рукӀуна. Амма нилъее ракъараб, нилъее данде кколеб дару, нилъер церехъабаз малъараб, нилъер устарзабазул нух, нилъер муфтият, гьеле гьеб бакӀалда нахърилълъун гурого, жакъа нилъер хвасарлъи букӀунаро. Жакъа дуниял гьелччелеб буго гьадин. Савла къадиясда гьикъун буго ХӀасан устарас, Магьди кидал вахъине вугев? Савла къадияс абун буго, къуддиса сирругьума, кӀиясулго баракат щвайгиха нилъее. Гьебила Аллагьас балъго гьабураб жо бугилаха гьеб, киниги цо балъголъи жинца рагьилила дуе. Магьди вахъин вугила, доб НухӀил заманалъ тӀупан тӀун, дуниял кин гъанкъун букӀараб? Гьадаб тӀупан гӀадин, питна киса-кибего гӀамлъараб заман, гьебмехалъ вахъине вугила Магьди. Жакъа балагье, гӀарабазул ракьал балагье. Сириялда гӀалимзаби щвечӀел. Гьенир гӀелму биччайищ рукӀинчӀел. Гьаниб питна щивали. Церехъабазда нахърилълъинчӀоха. Гьас доб абун, гьас питнаялда гъазаватин абун, дос гъой жо гъазават гурин питна бугин абун, гӀадамал данде тӀамун, диналъул тушбаб махсаде ккун. Гьелъ абураб буго аварагас, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам, хӀабашияв лагъ нужеда тӀаде ккелароха, гьев кканиги гьесиеги мутӀигӀлъи. Бакъвараб цӀибил кишмишалъул гӀадин бетӀер бугев чи вукӀинароха, гьедигӀан гӀакълу лъеда гьав чи тӀаде вачӀаниги гьесиеги мутӀигӀлъи. Диналъул линияласан диналъул церехъабазе мутӀигӀлъи, дуниялалъул, дуниялалъул церехъабазе мутӀигӀлъи. Валлагь, цоги гьаб ниж, гьаб муфтияталъул хӀалтӀухъаби, дибирасаса байхун муфтияталде щвезегӀан, ниж нижецаго гьабулеб хӀалтӀиялда довольный гьечӀо, разиял гьечӀо. Нижее къваригӀун буго жеги лъикӀ гьабизе. Гьанже нижеца гьабулеб ошибки со стороны видны абулелъул, нижеца гьабулеб хӀалтӀиялъ жани нужеда рихьулел ратанани гъалатӀал, нижеда абе, нижеца битӀизабила. Кьезе батани предложение, гьале гьадин щай гьабуни предложение, гьебги къабул гьабила. Ассаламу гӀалайкум. Бе. Гьав дибир мухьда ккезе вичӀунани, гьаб жамагӀат хӀакъалъе кколеб барса тутин бицин батина. Валлагьи, дибирасул, тӀоцебе иргалдисе бокьун буго дибирасул хӀалтӀи гьабизе, бихьизабизеха. Бегавул дуниялалъул хӀаким ккола, дибир диналъул хӀаким ккола. Ай, росулъ бугеб рухӀияб рахъ бачунеб ккола гьас. Тадрисги организовать гьабизе, мадрасалъ цебе гӀадлу низам, машгиталдаги цинги, гьебмехалъ шаргӀалда бегьулеб гьабураб жоги бицине, цинги рекъел маслихӀатги, цинги гӀадамазда гьоркьоб рукӀа-рахъинги гьаб рухӀияб рахъ битӀизабизе вичи ккола дибирха. Цинги гӀадлияб власталъулаб рахъ букӀунарищха? ГӀурхъалаби рукӀа, цогидаб букӀа, цинги гъоб жо бегавуласги. Ав кӀиявго рокъонги хӀалтӀизе ккола. Досие кумек ас гьабун, асие кумек гъос гьабун. Цинги гьав дибирасеги нилъеца букӀине кколеб харж-мухь кьечӀунани, чӀезабичӀунани, цо спонсорниги валагьун, цо бакӀалда хӀалтӀиялданиги лъун. Цинги дов ГӀабдулла ФулхӀаница уматун вукӀана, рахӀимагьуллагь, хӀал ажамакьлъ ватаги гьажиндир, бусурманчияс гьабулеб жо букӀунечӀила гьаб дибирлъилан вуха. Щай дос дов абураб? Дуца хӀисаб гьабе, гъабаал нахъаги вукӀун, бицараб жоялъухъ гӀенеккун, жиндирго ла илагьа иллаллагьги абун, хӀузурги цӀун вукӀана гӀолев чи. Цеве вахъунеб мехалъ волнение букӀун. Щибдай гьазда бицина? Гьадин бицани мекъидай бичӀчӀила, гӀенеккиладай. ЧӀухӀараб жо ошибка ккеладай дихъа. Как балеб мехалъ, цинги щибниги хӀузур лъугьунаро, какилъ ургъиялда вукӀуна. Гьаб жо щибизе гьаб, битӀана, дова ла илагьа иллагьги абун хӀузурги цӀун дова нахъа вукӀине гьев чиха. Цинги ответственностьги букӀуна, амма лъица гьабунги гьабичӀоги гӀоларохъо. Гьединлъидал дибир жамагӀаталде регӀизе кканани, дов регӀулеб хӀал жамагӀаталъ ургъизе ккола гъосе. Цинги гьесул цинги харж-мухьалъул рахъги, гьесие кумекги букӀине ккола жамагӀаталъ.